Yn y Senedd, mae lleisiau o bob rhan o Gymru'n dod at ei gilydd i wneud penderfyniadau dros ein cenedl. Mae strwythur a chyfrifoldebau'r Senedd wedi newid yn sylweddol ers ei sefydlu yn 1999. Erbyn hyn, mae'r Senedd yn gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar bawb o gyfreithiau i drethu. Mae hi hefyd yn dwyn Llywodraeth Cymru i gyfri. Ond bod ganddi fwy o gyfrifoldebau, dyw maint y Senedd ddim wedi newid. Mae llawn adroddiad wedi cynnig newidiadau i gryfhau ein democratiaeth. Ym mis Mai 2024, pleidleisiodd aelodau'r Senedd dros gael mwy o aelodau ein cynrychioli yn gwasanaethu ni ac i graffu'r ddeddfau, polisïau a chynlluniau gwario'r Llywodraeth. Newid y system ethol mwyn cynrychioli safbwyntiau pobl Cymru yn well. Creu 16 o etholaethau newydd drwy baru 32 o wardiau etholiadol y Deyrnas Unedig. Rhoi un papur pleidleisio ac un bleidlais i bob person. Mynd nôl at gynnal etholiadau'r Senedd bob 4 blynedd. Bydd yr holl newidiadau yma yn eu lle ar gyfer etholiad 2026.